ke doan phata adab ke mia kardon pilo la penang le tum media tum sistame dakan nili tum la party office APHLC party office long nang kahumri thai kapot nang le tum handa akero pilo pini le tum kening je mate ke paklang ji kang tung bang ke lahan lo karbia khai doan pha ke pachiri to alam bang ke lahan lo la non BJP atum rong arlo tampen rong aso to pha kecak tap kecak pru tangka mahapen ke baida sitame labang so along ilitum pholadun te nai kopi porma pulo tangte jong si BJP nang ke hai lo lipu tangte ilitum koson si ilitum kisung e phojima nilila so alam the ni thanji ra BJP jong si la non du MLA asam along punon karbiang long punon nang ke hai lo lipu tangte ilitum aphan ke UCC mate hala Uniform Civil Code labang so abang ke na implement pupusi hala himonto mata ningje daklo lapen ani si ni thompli aprang mitsa mata la sonsi ningje daklo tande la so long ilitum karbia khai tum ko anlo akanosto ke dudunji nili labang da than tu non labang so UCC jong sinang ka implement lo liputang te ilitum karbia khai ke khai sochot adak la so ka implement pena joksi ilitum SC la pen ST phana bangke akota pang pavedet po ilitum phana bangke plan hala general sinang padam jiko angke general jong sinang padam julo liputang te ilitum karbia khai tumke chuakli chuphe jo ta long lelo ilitum apindeng sumpota velo la pen pinan sopo ke do ke enta ilitum hala banga rona teng mes ilitum klem nang koko non ilitum adamasar do stame la adamasar la hai sitame moa por hura bangke ilitum pan nang pavir pidat po lapen non labang so UCC nang ke implement dat pen karbia khai tum ko ansi ke siksak jima non lason si BJP RSS tum arlo pen bidi ke kanglim klem lo Christian tu phanta church along dam si church hem ki mamen pen chak dam lo lapen karbi aron bari matu phanta kuru sara tu phan an hala suri kep ba poisa la bangke nang pipo bu pena joksi amen la karbia khe along kuru sara ke do an aron bari matu ma kuru sara phan la tu bang arong kiri dam pen long un edaji apot itum bidi kanglim pen claim nang pu pensi laso BJP RSS tu abang karbia khe ke pavirja phan kurusar tu phan suri kep amen pen suri kep kipi pen ajoksi karbiang long aron bari makurusar bangko ando make government atum non alis long erlo la pena tangka ta idhek tu phan pilota hailo stami laso tangka kipi pen koson lo latum ko an reng meji itu labang solong ta ilitum matha memelo laso suri kep nili jungjung kachini da mateng le putang te la so suri kep la kurusara tu phan aron barim tum han ki pie bang ke la ke BJP RSS tum bidi kanglim athema UCC Uniform Civil Code jong sinang ke implement lo liputang te ilitum chwarkli chope jo long lelo jong si so der liputang te no so wa hota ilitum sangelang pi pudoji sekechak pi pudoji sidami hala so por ke la non MLA jong si BJP tum nang ke hai lo liputang te la UCC ka implement lo tang te la so karkli ka phejota hala so hu long lelo koson si long ke long lelo pulotang te hala kurusara tu ma phan aphai bangko ando ma ke la tum aphai en lablo government atu la so suri ke pena joini enge mohala so implement tang elo liputang te rong along police atu thana pen VDP pudoji la so VDP abang konasi kurusar ke doma hala dag VDP atum phan bi po se karkli thek long te photo en po video en po la so video a photo thana long nang lo plot po karkli ka phe jo to phan loge thana pen police atum gari dam si la tum phan nepo ingnang po jail thapo la pen ako Christian atum han sitame UCC jong si ka implement lo liputang te iltum Christian atum sitame chwadom long lelo girja dolong lelo sunday anita ba konane home service ta dolong lelo jong sike dolong lo liputang te sorry jong sike dolo liputang te mo pen hala aron bari matum han ke claim son thak si Christian tum han sitame hala church hema lo pen pastor phan nepsi police tum wansi thana long beng chok jong si church get back along
a pastor tum phan nang ne pi pen jang thap lo luk tang te kar bia khai tum ta ka pheri du ko pu gadi girja du ha helo chodom ha helo la pen aron bari mutum sitame bangke ba phan jong si kuru sar phanang ne pilo la pen jang nang thap pilo luputang te la tum da chokri chupe jo ha helo ke inge ladak pen helo ili tum hala pejo pen ili tum adhorom da vir bom la pen ili tum a karbi atum identity ta ladak pen lo ki vir ke change la pen ili tum ladak pen si ili tum apindeng sumpot pen ta ki vir ke change ladak pen lo ate UCC uniform civil code puke la ke isi aron hetan aron la ke nangli karbi nili karbi ama amuk hala pusita me hala UCC jo se implement lo luputan te general long dun lapo ili tum hala suhur ke karbi puta chitu ne dat lasi lanon labangso BJP ya party tumhan bangke ili tum ajara bili pen sitame labangso MLA election hore bangke perem vek nanji nang karbi hong hari non nang karbi Christian non nang akaprek hala akaprek inglong aso tum sitame ladang bangke nang chirap du nang pu lapela inglong aso ka leader tum sitame karbi akhe atumalong ke dodun un atu hilonjia okhomia pu sar ke ningjewe di indigenous atu ambang ke ladang nang cherap tu nang pu lapen la sona cherap dun pensi la so BJP fan ke ilitum parem vek nang po la karbi ang lompen plungpi nang po kalite la haya kisung ke boy ke nang haidera pi ningkan isi pena pilote ilitum karbi akhe fan ke non ansusena chenek nang holo pensi ilitum karbi akhe fan nang pawir koi lapen long le pota kopia posi piniani BJP atu e nut along pen chiri ke thoman pichor lo puthimia ke mang pol labang solong na phere meme non i nut along pen e don along pen ake ong nai lo chiri ke thom la pen chiri pho chiri kep jong si i nut amunit form along ke toklo le patang tela so form bang insect pi dak si war pi phiti ti pusi rara tum pen ni tu marjulo lasi la pu an ke klem ko pia polo la tanili rara pan pachini po I dona long pen chiri ke thom ki pi aron ke pathik ia thia bang ke kar biang long along le lo a phai kar bia khai phan long le phelang ne tum P8 pen a hin la an along le ke the lang pu hala Assam government mate RSS tum phan ke paklang jia phansi la bang so kam ke la non tuliram rong hang atum mate BJP ke charia tum bang la so kam ke klem lasi sita me kar bia khai tuma chini ne labang so BJP tum arlo pen RSS tum itum kar bia khai phan itum along le phelang nang thi lok lo puchini ne selaso chiri ke thom vet pichot ke hala non kar bia khai tum ke kota dono na venon sita me sar ke than lo ram hok pu inunut e don don along si tung ke chiri kre pho chiri ko chiri thong kep do la da itum along le inglong along le pendang lok hidia along le pen tame pota ke do bange pene non son ke soma long chiri thom ve pote chiri ke thom chiri ke bolong chiri ke thom ve pote chiri troxy ke ahin do ko pu kente la so ahin ke government ha paklang de pula tu po government tu phan paklang po government to bangke o ahin do lang po la so UCC ka implement ke tanglo pote ili tum ta general cheplang de po general ka cheplang tanglo pote ili tum along le chiri troxy chiri ke le ahin do tame hala da ke keche ke bia so tum han si pangni anke ili tum hala so por hot ke ili tum chiru chana ni tum along le pusita me ili tum ke kado ka beta general cheplang dat pukai siksidul area ka leader pukai ili tum da tribal ka leader pukai di inga hala so por ke equal po inge lasila uniform civil code pukai so mar gela han ange ili tum along le bang nang thi tun esita hala so por ili tum che chok che theng sita bang a khesi police army ta do itum kar bia khai tum le police army ta ke do gali hala so por ka chiru ke ali abi lasi non kar bia khai tum han ke pachini ke lahalo labang so MLA election labang ke phere meme khangjang kar bia khai tum phan la dak pensi pavir jita la so MLA election pen lo kar bia khai tum phan pajok jita labang so MLA election pen halo lasi non ili tum phan ange ja pon jai ka thar sar labang so kisi arjando labang so kisi arjana long ili tum vote pipen pe hai lo liputang te uniform civil code le ha asam long na implement sita kar biang long ke 6 sidula rona te pen itum bear thip si la dak bang ke na palut long le dat anke labang so kisu stami tum joklot nasi kado kabe kar biang long rar phan nili pachini la hello pini pen nale tum labang so a media mate la so a media a channel ke la tum an phan nili pachini lo nale tum un answer tha la pen
la so a news pa chitak pik nai ili tum atokon ta ili tum karbia khai tum chini le thojia pha la bang so ka chini pe na ja kong ke do pen si ili tum imi thanga det ilori ili tum chipa jok ji la si nili kado ka we phan ka chuning ri padik krim lo nang li tum tarik sirkep abang ke la kisi arjana long si but pen pe hai nang la si nang li tum phan ka chuning ri la lo la pe nili lam te da kang tong lo ka dong